เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน Fire truck saves house. He has a little fire truck. เขา has มี fire truck รถดับเพลิง little คันเล็กๆคันหนึ่ง It is a red plastic fire truck. มันเป็น fire truck รถดับเพลิง plastic red คันสีแดง He sees a fire. เขา sees เห็น fire ไฟไหม้ He calls 911. เขา calls โทรหา 911 911 A house is on fire. House บ้านหลังหนึ่ง On fire แปลว่ากำลังลุกไหม้หรือกำลังถูกไฟไหม้ Please hurry. Please กรุณา Hurry แปลว่ารีบมาด่วน He pushes the fire truck. เขา pushes ผลัก fire truck รถดับเพลิง The fire truck goes to the house. Fire truck รถดับเพลิง goes to ไปที่ house บ้านหลังนั้น The fire truck sprays water on the house. Fire truck รถดับเพลิง sprays ฉีด water น้ำไปที่ house บ้านหลังนั้น The fire is out. Fire ไฟ out ดับ Everyone is safe. Everyone ทุกคน safe ปลอดภัยจบเรื่อง Fire truck saves house